מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף מ ה עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא גאנץ אויבן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, מצוות ערבה כיצד? די מצוה פון ערבה אין בית המקדש, לאמיר זיך אביסל פארשטעלן וויאזוי האט עס אויסגעזען. און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, מקום היה למטה מירושלים ונקרא מוצא, א פלאץ נישט צו ווייט אוועק פון ירושלים וואס האט געהייסן מוצא, יורדין לשם, שלוחי בית דין גייען אראפ צו דארטן, ומלקטין משם אביר של ערבה, גייען זיי אראפ דארטן, זיי שניידן, זיי ברענגען ארויף דארטן גרויסע branches פון ערבה, ובאין וזוקפין אותן בצד המזבח, מען שטעלט עס אוועק אויפן וואנט פון די מזבח, וראשיהן כפופין על גבי המזבח. מ'וועט זען באלד אין גמרא וואס דאס מיינט, אבער די קעפל פון די ערבה איז געווען איבערגעבויגן אויפן מזבח. יעצט תקעו והריעו ותקעו, די גרויסע שמחה וואס מען מאכט דא יעדן טאג פון סוכות האב איך א שפעציעלע מצוה פון נעמען אן ערבה, האט מען גענומען חצוצרות און מען האט געבלאזן א תקיעה, תרועה, תקיעה. איז בכל יום מקיפין את המזבח פעם אחת. דערציילט די משנה אז א יעדן טאג פון סוכות איז מען ארומגעגאנגען די מזבח איין מאל. דאס הייסט די ערשטן טאג, צווייטן טאג, דריטן טאג, יעדן טאג פון סוכות איז דא די מצוה פון ערבה, און מען איז ארומגעגאנגען די מזבח איינמאל. יעצט אונז האבן שוין געשמועסט די ווארט מקיפין, מען איז ארומגעגאנגען האט מען געזאגט ס'איז דא א מחלוקת וואס מיינט די מקיפין, איז מען ארומגעגאנגען מיט די ערבות, אדער מען איז ארומגעגאנגען מיט די לולבים. איז אויב זאג איך מען איז ארומגעגאנגען מיט די ערבות, איז פשט געווען אזוי. איז מקיפין את המזבח מיט די ערבות, נאכדעם וואס מען האט געענדיגט מיט די ערבות, האט מען זיי אוועקגעשטעלט אויפן וואנט פון די מזבח. אדער זאג איך ניין, מקיפין מיינט מיט די לולבים. so וואס מען האט געטון איז, ערשט האט מען אוועקגעשטעלט די ערבות אויפן וואנט פון די מזבח, נאכדעם וואס מען האט געענדיגט מיט דעם, זענען די כהנים ארומגעגאנגען מיט זייער לולבים ארום די מזבח איינמאל. ואומרים, אנא ה' הושיעה נא, אנא ה' הצליחה נא. און בשעת'ן ארומגיין, זאגן זיי, אנא ה' הושיעה נא, אנא ה' הצליחה נא. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, אני והוא הושיעה נא. די לשון וואס זיי האבן גענוצט איז נישט געווען אנא ה' הושיעה נא, נאר ס'איז געווען אני והוא הושיעה נא. ווי רש י זאגט שוין, זיי האבן ביידע די זעלבע גמטריא, ביידע זענען גמטריא פון 78, זאגט ער אז נישט מ'האט גענוצט די לשון אנא השם, נאר עס איז געווען אני והוא. רש י ברענגט אבער נאך א פשט און רש י זאגט אז דאס איז אויך א שם. אז מ'נעמט דעם שם פון 72 אותיות און מ'צוטיילט עס אויף א געוויסן וועג, זעט מען אז די ווארט אני והוא איז אויך א חלק פונעם שם פונעם אייבערשטן. און פון דעם האבן זיי געזאגט אני והוא הושיעה נא. ואותו היום, דעם שפעציעלן טאג פון הושענא רבה, מקיפין את המזבח שבע פעמים, האט מען געמאכט אנדערש, מען איז ארומגעגאנגען די גאנצע מזבח זיבן מאל. אזוי ווי מען זעט דארטן אין יריחו, ווען יהושע האט איינגענומען יריחו, זענען זיי ארומגעגאנגען די גאנצע וואך איין מאל די שטאט יריחו, און אויפן לעצטן טאג, די זיבטן טאג, זענען זיי ארומגעגאנגען זיבן מאל און דעמאלטס איז די גאנצע וואלד צעפאלן. און דא מאכט מען די זעלבע זאך אלס זכר פון דעם, בעט מען דעם אייבערשטן קוק, מען וויל דא אייננעמען, די פראבלעם וואס זאלן קומען אויף כלל ישראל זאלן אוועק גיין, דאס איז געווען די זעלבע געדאנק דא מען גייט ארום יעדן טאג איין מאל, און אויפן זיבטן טאג ואותו היום איז מען ארום געגאנגען זיבן מאל. איז בשעת פטירתן, ווען מען געענדיגט די גאנצע עבודה, איז דא וואס זאגן יעדן טאג האט מען דאס געזאגט, אנדערע זאגן ניין נאר אויפן לעצטן טאג ווען מען האט געענדיגט, מה הן אומרים, וואס פאר שפעציעלע זאך האבן זיי דעמאלטס געזאגט? אויף דעם זאגט די משנה, יופי לך מזבח, יופי לך מזבח, די שיינקייט וואס מיר מאכן פאר דיך, מיר גייען דא ארום, דאס מאכט מען פאר דיך, לכבוד דיך די מזבח, דיר וואס דו ברענגסט אונז א כפרה. רבי אלעזר אומר, לך ולך מזבח, זיי האבן געזאגט מען מאכט דאס דיר פארן אייבערשטן און פאר דיך פאר די מזבח, לך ולך מזבח. זאגט די משנה כמעשהו בחול כך מעשהו בשבת, די זעלבע עבודה האט מען געטון סיי אין די וואכן און סיי אויף שבת, אזוי ווי מיר האבן שוין געלערנט, מיינט דאס דווקא צו זאגן שבת וואס פאלט אויפן לעצטן טאג, אז הושענא רבה פאלט אויף שבת איז דאס דאך דוחה דעם שבת, איז די זעלבע זאך האט מען אלעס געטון די זעלבע זאך אויף שבת, איין חילוק איז יא געווען, אלא שהיו מלקטין אותן מערב. נארמאל וואס מ'האט געטון איז, אז די גרויסע ערבות וואס מ'האט דא גענוצט אין בית המקדש, איז יעדן טאג מען געגאנגען פריש שניידן. אויב אבער ס'איז געפאלן שבת, האט מען עס צוגעגרייט שוין מערב פאר פאר שבת. ומניחין אותן בגיגיות של זהב, מ'האט עס אריינגעלייגט אין כלים פון גאלד, כדי שלא יכמושו זאל זיך נישט גיין אויסטריקענען, די כלי גייט וואסערן זיך, און אזוי האט זיך עס געהאלטן פריש. רבי יוחנן בן ברוקה אומר, רבי יוחנן בן ברוקה זאגט, חריות של דקל היו מביאין, מ'האט געברענגט אזעלכע גרויסע branches פון א טייטל בוים, וחובטין אותן בקרקע בצד המזבח, מ'האט עס אוועקגעשטעלט אויפן ערד אויפן זייט פונעם מזבח, ואותו היום נקרא חבוט חריות. איר וועט שוין זען די גמרא וואס דאס איז. קריגט ער זיך? האט ער געהאלטן מ'האט נישט גענוצט בכלל קיין ערבות? איז דאס א זאך וואס מ'האט געטון יעדן טאג, נאר הושענא רבה? דאס וועלן מיר אלע זען אין די גמרא. ענדיגט צו די משנה, זאגט די משנה, מיד תינוקות שומטין את לולביהם ואוכלין אתרוגיהן. ס'איז געווען אזא אינטערעסאנטע מנהג, וואס איז געווען אזא צו ווייזן די שמחה, נאכדעם וואס מ'האט געענדיגט די גאנצע עבודה פון סוכות, אלע זיבן טעג מ'האט געשאקלט לולב, מ'האט געמאכט די מצוה פון ערבות, וואס מ'האט געטון איז, אז נאכדעם וואס מ'האט אלעס געענדיגט, מ'האט שוין מער נישט געדארפט האבן דעם לולב און דעם אתרוג, זענען די adults געגאנגען פאר די קינדער, מ'האט עס צוגענומען פון זיי, און מ'האט עס געגעסן, דאס איז געווען צו ארויסווייזן די שמחה, און ווי רש"י זאגט, וויבאלד ס'איז געווען א מנהג, איז דאס נישט געווען קיין פראבלעם פון גזילה, ס'איז נישט גע'גנב'עט, ווייל אזוי האט מען זיך געפירט, דאס איז געווען די מנהג ווי אזוי מ'האט עס דעמאלטס געטון. זאגט די הייליגע גמרא, תנא, מקום קלוניא הוה, די פלאץ וואס מ'האט דארטן געהאט געשניטן די ערבות איז געווען א פרייע פלאץ, א פלאץ וואס מ'האט נישט געדארפט צאלן קיין tax, קיין tax, קיין מס האט מען נישט געדארפט צאלן. ותנא דידן מאי טעמא קרי ליה מוצא, פארוואס רופן צו אונזערע תנא דעם פלאץ הייסט מוצא פארוואס? אויף דעם זאגט די גמרא, איידי דמפיק מכרגא דמלכא, וויבאלד דארטן איז excluded, מען האט עס ארויסגענומען, דארט איז שוין מער נישט דא קיין tax וואס מען דארף צאלן, קרי ליה מוצא, רופט מען עס מוצא כאילו מען האט עס ארויסגענומען, דאס איז געווען עפעס א שפעציעלע פלאץ, מען דארף נישט צאלן tax. ווי אנדערע וועלן זאגן, פארוואס דווקא פון דארט האט מען טאקע געשניטן? צו ווייזן אז דאס איז א פלאץ טאקע וואס איז טאקע בחינם, ס'איז נישט דא קיין בעלות דארטן, ווייס איך קלאר ס'איז נישט גע'גנב'עט, פארדעם האט מען געשניטן די ערבות פון דארטן. איז געשטאנען די משנה באין וזוקפין אותן בצידה, מ'האט עס אוועקגעשטעלט אויפן צד פונעם מזבח, און מ'האט שוין געזאגט אז דאס קעפל פון אויבן האט זיך איבערגעבויגן אויפן מזבח. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנא, רבות, דאס מיינט צו זאגן רכות, ווייכע, פרישע ערבות זענען עס געווען, וארוכות, וגבוהות, אחד עשר אמה. ס'איז געווען נישט סתם עפעס אן ערבה, א קליינע ערבה'לע, ס'איז געווען 11 אמות הויך, אזוי גרויס איז געווען די ערבה. פארוואס? כדי שיהא גוחת על המזבח אמה. וואס מ'האט געוואלט טון איז, אז ווען מ'שטעלט עס אוועק ביי די מזבח, זאל עס זיך גיין איבערבייגן אויפן מזבח מיט א גאנצע אמה, ס'הייסט א אמה העכער ווי די מזבח און צוריק אראפ מיט א אמה. איז אמר אמימר, זאגט אמימר משום מר זוטרא, שמע מינה על היסוד מנח להו. אויב זאגסטו מיר אז די ערבה איז געווען הויעך 11 אמות, און איך האב געוואלט זאל זיך איבערבייגן מיט א גאנצע אמה העכער די מזבח, דאס הייסט העכער די מזבח האט זיך געדארפט גיין מיט א אמה ארויף און צוריק א אמה אראפ, קומט דאך אויס אז איך שטעל עס אוועק אויפן ערד וואלט דאס נישט געווען שייך. נאר וואס, ווי האט מען געשטעלט די ערבות? דאס איז נאר געווען אויפן פלאץ וואו עס איז געווען די יסוד. ווי איז דאס? אויפן מערב זייט און אויפן צפון זייט, און דארטן האט מען אוועקגעשטעלט די ערבות אויפן יסוד. און די גמרא מאכט דעם חשבון, זאגט אזוי, דאי סלקא דעתך אארעא מנח להו, ווייל אויב ווילסטו מיר זאגן אז מען האט אוועקגעשטעלט אויפן ערד, לאמיר מאכן דעם חשבון, מכדי עלה אמה, אז מען שטייט גלייך אויפן ערד פון די עזרה, און מען קומט צום מזבח, די מזבח גייט ארויף איין אמה, וכנס אמה זה יסוד, ס'גייט ארויף מיט א אמה, שפעטער אריין מיט א אמה, דאס איז די יסוד. יעצט אויפן יסוד איז ווייטער עלה חמש, ס'גייט ארויף נאכאמאל מיט פינף אמות, וכנס אמה, ס'גייט אריין מיט נאכאמאל א אמה, זה סובב, שטיי איך יעצט אויפן סובב. יעצט עלה שלש, אז איך שטיי אויפן סובב אויבן גייט עס יעצט נאכאמאל ארויף נאכאמאל מיט דריי אמות, און שפעטער קום איך אן זה מקום הקרנות, קום איך אן גאנץ אויבן פונעם מזבח, וואס אויף דעם שטייען די קרנות. וואס הייסט, איך האב א אמה, איך האב פינף אמות, שפעטער האב איך דריי אמות, קום איך אן צו ניין אמות הויך. יעצט אין depth wise בין איך אריינגעגאנגען צוויי מאל א אמה, ווייל איך האב א אמה ארויף, א אמה אריין, פינף ארויף, א אמה אריין, שפעטער נאכאמאל דריי אמות ארויף. קומט אויס, ווען איך גיי ארויף פשוט האב איך ניין אמות ארויף, אריינגייענדיג האב איך צוויי מאל א אמה. און אויב אזוי זאגט ער, קומט, מאכט מאכט יעצט דעם חשבון. זאגט ער אזוי, גוחת על המזבח היכי משכחת לה, אויב דארף איך האבן אן ערבה וואס שטייט גלייך אויפן ערד, און איך דארף זאל עס זיין מיט די ווי די מזבח העכער מיט צוויי אמות כדי איך זאל עס קענען ארויפלייגן א אמה און צוריק בייגן אויף אראפ א אמה, אז עס שטייט אויפן ערד איז דאס נישט שייך. פארוואס? ווייל לאמיר מאכן דעם חשבון. ביסט גערעכט טאקע פון די ערד ביז אויבן אויפן מזבח איז טאקע נאר ניין אמות, אבער ס'גייט דאך אריין צוויי מאל א גאנצע אמה. און מיין ערבה ליגט דאך שיף, דאס הייסט אויב ס'ליגט שיף פארליר איך אביסל פלאץ, קומט אויס אז ווען איך קוק יעצט פון אויבן האב איך נישט קיין גאנצע צוויי אמות אויף ארויף צו גיין א אמה און צוריק אראפ צו גיין א אמה. אלא מאי מוז דאך זיין, אלא לאו שמע מינה יסוד מנח להו, פארדעם זאגט ער מוז זיין אז איך האב אוועקגעשטעלט די ערבה אויפן יסוד, די יסוד נעמט מיך שוין אוועק איין אמה. קומט אויס אז בעצם אין הויכקייט האב איך נאר געהאט אכט אמות, אריין האב איך געהאט צוויי אמות, קומט אויס ווען איך שטיי יעצט גאנץ אויבן אויפן מזבח און איך קוק ווי לאנג איז מיין ערבה, קום איך אויס מיט צוויי אמות מיט אביסל מער ווי דאס, קען איך טאקע ארויפגיין מיט א אמה, צוריק איבערבייגן און צוריק אראפגיין מיט א אמה, שמע מינה, וועגן דעם זעסטו אז זאלסטו וויסן די ערבה איז נישט געשטאנען אויפן ערד, ס'איז געשטאנען אויפן יסוד. ווי מיר ווייסן די יסוד איז דאך נאר דא אויפן מערב זייט און אויפן צפון זייט, איז אויף דארטן האט מען אוועק געשטעלט טאקע די ערבות, און דאס איז געווען די מצוה, נאכדעם איז מען ארום געגאנגען, אדער מיטן לולב איז מען געגאנגען, אדער פארדעם איז מען געגאנגען מיט די ערבה און שפעטער האט מען עס אוועק געשטעלט אויף יענעם פלאץ. אמר רבי אבהו, זאגט רבי אבהו, מאי קרא, ווי זעה איך דאס ערגעץ אין פסוק? און אויף דעם זאגט ער יא, קוק אהער, שנאמר אין פסוק שטייט, אסרו חג בעבותים, בעבותים טייטשט יעצט מיט די ביימער, עד קרנות המזבח, ווי קומען אן די ביימער? עד קרנות המזבח, די קרנות המזבח איז דאך א אמה העכער ווי די מזבח אליינס, קומט עס טאקע אויס זייער גוט, ס'איז די איין אמה העכער, שפעטער גייט עס צוריק אראפ. אז מ'האט שוין גערעדט פון דעם פסוק, זאגט די גמרא אזוי, אמר רבי אבהו אמר רבי אלעזר, כל הנוטל לולב באגדו והדס בעבותו, יעדער איינער וואס נעמט דעם לולב פון זיין בינטל, דאס הייסט אינעווייניג איז דא הדס, וואס די הדס הייסט דאך עבותו, עס איז געפלאכטן די הדס, איז מעלה עליו הכתוב כאילו בנה מזבח והקריב עליו קרבן, איז דאס כאילו ער האט דא געגאנגען בויען א מזבח און מקריב געווען אויף דעם קרבנות. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, אסרו חג בעבותים, אסרו מיינט בינדסט צו, בעבותים צוזאמען מיט די ערבות וואס זיי ווערן עבות, געפלאכטן, און ווי קום איך אן דעמאלס? עד קרנות המזבח, וואס כאילו דו האסט געבויט די מזבח פון גאנץ אונטן, עד קרנות המזבח, די גאנצע זאך האסטו יעצט געבויט, און דו ביסט מקריב אויף דעם קרבנות. אמר רבי ירמי' משום רבי שמעון בן יוחאי, ורבי יוחנן משום רבי שמעון המחוזי, משום רבי יוחנן המכותי, כל העושה איסור לחג באכילה ושתיה, יעדער איינער וואס מאכט איסור טייטשט דא פון בינדן, לחג באכילה ושתיה, ס'הייסט ער גרייט זיך צו געשמאקע גוטע עסן פאר יום טוב, שפעציעל עסן, ער וויל זיך מהנה זיין דעם יום טוב, אנדערע זאגן אז ער בינדט צו נאכן חג, דעם טאג נאך יום טוב, בינדט ער צו צום יום טוב, ס'הייסט ער מאכט יענעם טאג אויך נאך ווייטער א שמחה. מעלה עליו הכתוב כאילו בנה מזבח והקריב עליו קרבן, דאס כאילו ער האט דא געבויט א מזבח און מקריב געווען אויף דעם א קרבן, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, אסרו חג, בינדסט צו דעם חג בעבותים, עבותים טייטשן פון געשמאקע פעטע פלייש, ווי קום איך דעמאלס אן? עד קרנות המזבח, דאס וועט זיין פאר ענק, וועט ווערן גערעכנט פאר ענק, אזוי ווי די קרנות המזבח, ס'הייסט דו ביסט אנגעקומען ממש ביז קרנות המזבח. זעה איך דא צוויי אדער דריי פשטים וואס מען האט יעצט געהאט אין די פסוק, ווי אזוי איך קען אויסטייטשן דעם פסוק.